Pi khobor ko nang ke ho non malom ke? Khobor e non malom e Mesen Langko neke nang ke ante. Neta Mesen Langko Parok Jangphong non nangko ke. Thot ko monit ta Parok Jangphong pu nang hangveri. Parok Jangphong pule nang hanghe tema konti Naros Parang Phong ma nang hang nang. Karbi pensi nang hanglo chinilo bu, joklut kurunut. Eh, kalang ma Karbi pen lason phek koi pudam. Lasonsi pudamlo tiko non ta chinine lang phek ko nang e, nesi Karbi pu ko nang e. Te nene lo tiko ahok lo, lason lo konte nang e pini ri olo klang mesen ma. Ari-ol nang klangdun e mesen lo tiko bang hera ting lo klangdun si thai di bek subject hini dokok tiko laso alam lo tension ke hon nang ke ante. Son lo. Neta lason lo ari-ol klang bang hera ting lo klangdun kopi pi subject si klangdun ingda klangdun nen lo sita. Bek subject dokok lo neta penang complete dun ne dele ko pulang hon te. Laso alam lo tiko anta neke hem ethan e pass pere than chinilo bu na sana than ahe bu. Ne mata lo hem ethan e pass si than neta party chelong bin ta me pulo mo party tang ete chelang pa me po fail det po pu neke.